الدخول إلى الصلاة لابد أن نأتي بشروط الصلاة. Вай ламаз дӀадехкале, оцу ламазе бехкамаш, оцу ламазе шарт царний, цуьнан условия хьаяле еза вай. من شروط الصلاة الإسلام، فلا تصح صلاة الكافر، صلاة المشرك، من يطوف حول القبور، من يدعو الأولياء والصالحين. Оцу дуьххьара и бехкам ламаз дӀадоладале хьан хила дезаш дерг и ислам ду хьуна боху. Хьо бусалба хилча, хьо бусалба воцучунна ламаз къобалдеш дац хьуна. نعم، والعقل، فلا تصح الصلاة من مجنون. ШолгӀа хьекъал хила деза хьуна, хӀунда аьлча хьераваьлларг я коьртана дика воцург, цуьнан ламаз къобалдеш дац хьуна. وتصح صلاة الصغير إذا كان يميز يفرق بين الأشياء. ТӀаккха жимачун ламаз, жима берийн ламаз кхочуш ду хьуна, къобалдеш ду хьуна, цуьнга ойла йолуш и валахь, хӀуманах къастам беш и валахь. ولا بد أن ننوي بهذه الصلاة ابتغاء وجه الله سبحانه وتعالى. ТӀаккха и ламаз хьо дӀахӀоттавале, хьуна лаа дезаш дерг АллахӀ реза вар, АллахӀан дуьхьа хилар. النية محلها القلب والتلفظ بها بدعة. И ният деш хенахь, цуьнан нияте меттиг дог ду хьуна боху, и багаца, маттаца и ният дӀаалар бидӀат ду хьуна боху. ولا بد من ستر العورة وأخذ كامل الزينة في الصلاة. Иштта Ӏаврат дӀакъовлина хила еза шу хьан ламаз доладале, цул совнаха дика йолу бедар тӀеюху ахь. ولا بد من الطهارة، نتطهر من النجاسة، نطهر البدن والثوب والمكان الذي نصلي فيه. Иштта кхоъ хӀума цӀена ю ахь, боьхалла хӀумах гена а йоккхуш. Иза хьайн дегӀ ду, хьайн меженаш ю, цул тӀаьхьа хьайн духар ду, юха ахь ламаз деш йолу меттиг а ю, и кхо хӀума цӀена хила еза шу хьан. ولا بد من رفع الحدث الأكبر بالاغتسال والأصغر بالوضوء. Цунна тӀаьхьа хьадас елахь, лийча везаш долу хӀума, бехказло цунна тӀаьхьа елахь, иза шена тӀера йоккху цо. Юха жима йолу боьхалло елахь, шена тӀаьхьа кхел хуьлийла, иза дӀайоккху цо жима ламаз эцарца. ولا بد من دخول الوقت، فلا يصح أن نصلي قبل الوقت. ТӀаккха цул тӀаьхьа бехказло ша хуьлу, хан тӀекхаьчча хила еза шу ламазе. Хан тӀе а ца кхаьчча, ламаз деш, и ламаз къобалдеш дац цунна. ويحرم إخراج الصلاة عن وقتها. Иштта шен ламаз шен хенахь ца деш, цу кхечу хенахь дара, иза мегаш дац цунна, хьарам ду хьуна. لا بد من استقبال القبلة، من استقبال الكعبة، من استقبال مكة. Юха къиблат хьалаца еза хьуна боху, Мекка, КаӀба.